Kalimat wali itu mempunyai beberapa makna. Wali diartikan orang yang ditolong oleh Allah atau orang yang menolong Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, wali ini orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Wali adalah orang yang melazimkan diri pada melazimkan diri pada ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada beberapa definisi wali. Jadi bukan definisi wali itu orang yang boleh tunjuk keramat. Bukan. Tak semestinya orang wali itu dilihat keramatnya, tapi dilihat istiqamahnya pada ketaatan. Itu wali. Oleh hadza kata Imam Abu Hanifah mengatakan kalau orang alim itu bukan wali, maka tak ada wali di atas muka bumi ini. Jadi orang yang wali yang pertama sekali adalah ulama. Hatta tak tunjuk jalan di atas udara ke di atas air, tak tenggelam kau. Kadang-kadang orang nak tengok wali, aku nak tengok dia punya keramat ini, apa dia punya keramat. Wali adalah orang yang dia iltizam dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada dikatakan al-istiqamatu khairun min alfi karamah. Istiqamah dalam kebenaran, dalam ketaatan itu lebih baik daripada 1000 keramat. Bagi para aulia, tak suka keramatnya itu dilihat orang, akan menjadi fitnah. Bagi para aulia, lebih mereka suka tersembunyi daripada dilihat orang. Ada wali. Ada pun yang tunjuk-tunjuk ini. Fahimtum? Walihada Allah berfirman dalam hadits qudsi, "Man 'adali waliyan faqad adantuhu bil harbi." Orang yang memerangi wali-wali aku isytiharkan perang kepadanya. Baru diberikan definisi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wala zalul 'abdu taqarrabu ilayya ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alaihi. Orang itu aku suka pada dia kalau dia menjalankan perintah-perintah aku. Wala yazalul 'abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Dan orang itu makin mendekatkan diri pada aku sehingga aku sayang pada dia. Kalau aku sayang pada dia, aku pandangannya, aku pendengarannya, aku tangannya, aku kakinya. Kalau dia minta, aku kabulkan. Kalau dia berlindung, aku lindungi dia. Ada wali. Apa tandanya? Iltizam dalam ketaatan kepada Allah yang fardu dan diiringi dengan yang sunnah secara istiqamah. Ada wali. Tapi tak perlulah bagi tahu aku wali. Sebab jalankan perintah Allah Subhanahu wa taala tidak demikian. Orang yang wali ini ada kedudukannya di sisi Allah, ada ghairah daripada Allah Subhanahu wa taala kepada para aulianya. Orang yang disayang oleh Allah, Allah memiliki ghairah kepadanya. Jangan cuba-cuba untuk nak merendahkan para aulia. Akan diisytiharkan perang oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh ada hati-hati bercakap tentang si fulan. Kalaupun kita tak tahu si fulan itu bagaimana, diam. Daripada kita komen hanya sekadar info dekat Facebook yang kita baca. Faham dong? Nah, hada berkenaan dengan memusuhi walinya Allah. Membantu kepada perkara maksiat. Dikatakan bahwasanya kalau ada orang di ujung dunia membantu orang di ujung dunia untuk membunuh, hatta dengan satu kalimat, dosanya antara yang mengeluarkan bantuan dengan kata-katanya dengan pelakunya sama. Membantu dalam perbuatan maksiat. Sama dosa dengan pelaku maksiat. Mendagangkan barangan palsu, menjual barangan palsu, hukumnya haram. Menggunakan bekas-bekas dibuat daripada emas dan juga perak serta menyimpannya adalah hukumnya haram. Dikatakan dalam hadis,
bahwasanya hal yang demikian diharamkan bagi umat Nabi Muhammad SAW, tetapi ianya akan dibenarkan di surga. Meninggalkan amal fardu atau rukun-rukunnya dan meninggalkan sholat Jumat, Nabi mengatakan, bersabda, orang meninggalkan 3 Jumat maka akan dicop dalam hatinya dengan cop sebagai seorang munafik, kata Nabi SAW. Orang meninggalkan sholat fardu, sholat ini ada 3 perkara yang perlu untuk diperhatikan dalam sholat. Pra-sholat, inside sholat, dan after sholat. Ya, kita dalam sholat ini ada 3 hal ya, sebelum, saat, dan setelah. Oleh sebab itu dalam Al-Quranul Karim Allah ketika menyebutkan sholat ada beberapa kaifiyah. Aqimis sholata lidzikri. Dirikan sholat untuk ingat aku. Hafidhu ala sholawat wa sholatul wusta. Jaga sholat. Alladzina hum fi sholatihim daimun. Mereka yang sholatnya itu berterusan. Jadi ada perintah dirikan sholat, ada perintah jaga sholat, ada pemberitahuan orang sentiasa sholat. Yakni sentiasa sholat hatta di luar sholat. Macam mana? Orang untuk menunaikan hak sholat ini perlu jaga sebelum, saat, dan setelah. Sebelum sholat itu dia membayangkan di hadapan siapa dia akan berhadap ketika sholat. Ya, adab-adabnya, saya nak menghadap kepada Zat yang maha berkuasa, yang maha mengetahui, yang cipta saya, yang bagi nikmat saya, bagi mata saya, bagi akal saya, bagi segala kesempurnaan pada diri saya sendiri. Semalam apa saya buat dia tahu, 10 tahun yang lalu apa yang saya buat dia pun tahu. Mungkin saya dah lupa apa saya buat, tapi catatan itu tetap dia tahu. Dia tahu segala-galanya. Apa yang akan saya lakukan hari esok dia pun tahu, walaupun saya belum tahu apa yang akan berlaku pada hari esok. Ini Zat yang kita akan menghadap ketika kita sholat. Paham? Dengan membayangkan bagaimana keagungannya Allah, disitulah kita akan merasa terpanggil untuk khusyuk sholat. Tunduk, rendah, hina di hadapan Allah. Paham? Dan ketika hendak sholat, sebelum sholat, bayangkan ini sholat the last one. Lepas sholat kita nak mati. Untuk menarik khusyuk ketika sholat. Supaya pengakhir kehidupan diakhiri dengan sholat itu sendiri. Faham tom? Sempurnakan wudhunya, sempurnakan adab-adabnya, gunakan siwak ketika sebelum sholat. Ini semua pra-sholat. Dalam sholat kita kena tahu rukunnya. Kaulinya, rukun fi'linya, rukun qalbinya, rukun maknawinya. Fokus kepada Allah. Masuk dalam sholat direct conversation dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita bercakap langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana kita bercakap dengan penguasa, dengan sultan, dengan siapa, kita ada di protokol. Sebut dirinya macam mana, sebut sultan macam mana, bahasa yang digunakan pun. Oh, kita pun ketika berbicara dengan Allah ada protokol juga. Faham dong? Ini saat kita berada dalam sholat. Selepas daripada sholat, implikasi sholat, impact sholat. Kena dilihat, adakah sholat yang kita lakukan mencegah diri kita daripada perbuatan keji dan mungkar? Kalau belum, perbetulkan sholatnya untuk kita sempurna sholat sebelum, saat, dan setelah. Semoga Allah SWT menganugerahkan kepada kita kesempurnaan dalam sholat. Amin. Allahumma amin. Syekh